Ti Masakbayan. Ti napalabas, agparikot da magdakan Claudia, tasan na makaturpos ni Claudia, gapo kadagiti bagsak na. Iti sabalya bangir, umadanin ti panagturpos ni Aimee, iti kinaabuga siya. Iti may sangal daw anapan ni Flora iti balay da Julius, nagsinungbat da kan ni Claudia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawa sa napunuhan. Awarang, karbagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay na! Lapdanak man! Ang mga noan niya ti maaramid ko iti daytoy a babae! Sige aramidon ti kayat mong aramidon. Ngam basol mo, no jak maidanon ti idanon ko kan ni sir. Anya ka diti mapaspasamak ditoy, Flora, Claudia. Umay ko kumaitid kada kayo ti listahan ti nag-order iti gatas. Ngam simabat ni Claudia akasla ti Greg, sir. Panawan na kami ditoy, Claudia. Apay alapdam nga umay ni Flora dito'y balay. Ado ti may tultulong ni Flora kanya kay Jay Rancho. Kablawan kay ti panagturpos mo, iha. Agyaman ako, nay, ma'am. Di na ka di mabalin nga awagan iti mama. Saan ka ta, ma'am? Ha? Sige, mama. Agyaman ako, nay, iti kinasingpot yung kanya. Mama. Kablaawak man matyayayatek. Ti superwoman iti biyag ko. Agyaman ako, nay, kan ka, Andrew. Happy graduation, Manang. Nagasat unay ni Manong kan ka. Manang kunakun Tamanong kumat ti agbalin nga asawam. Agyaman ako, nay, kada kayo. Natunoy ko matlaangan ti arapaap ko. Nakaturpusak matlaangan. Ala, intayo nga ro dun iti restaurant. Tani, itay pa'y nga agmanmandar ti tiyan ko. Karga ka nun. At to'y pa'y tinayon ti listaan, tinag-order iti gatas, sir. Agyaman ak, Flora. Awan gayam. Saan ka di pa'y nga imawag kan ka ni Aimee? Saan pa'y mat, sir? Iti naodi nga imawag akot makumiko medyo pagadalan. Ay, jak amaw, no naggraduaran, sir. Kasta ka di. Ala, ikumusta nagtuken kwa na intun umawag manen? Matungpal, sir. Saan ka di nga umawawag ka na kayo, sir? Napukaw ko nga men ti cellphone ko, idi. Gimatang iti sabali. Kat nasukatan ti sigod a number ko. Ay, kasta ka di, sir? Ala, inak nga rodan iti rancho. Tanapan naggatas iti bakat iti duma akakadwak ijay, sir. Apay, anak kami suot ka, Simrag. Anya ka di tinapasamak di taruhar. May itay ni Flora, mami. Nagsinungbat kami. Idi may ni Daddy Julius. Pinastragnak. Anya? Anya ka no tigagaran ni Flora ditoy? Dahita ti dinamag ko itay ka ni Flora. Nga maditi sungbat na. Saan ka no nga umay makikabalay? Tada ka no balay da. Talaga apagpong tuten nakday dya babae. Ha? Uray siyak, mami. No saan abim malaot itay ni Daddy Julius, amangan no nagpinungot kami. Dayjay ti ambisyosa. Kaya't nasamot ni Julius nga uray lakayan a maidiligkan ko na. Awan tilin na kayan ita, no kwarta ti pagsasaritaan, mami. Wan mo't kit di. Hanggang saan mo't unay ama ko na abak nang ni Julius. Ngam ado, ti atiwan na dito'y lugar tayo, mami. Mangrugimat gayaman ti panag-review iti review center, love. Wan, mayat no inakon ag-review. Tapno sigurado, love. Dahil tamad ti kayat ko, tapno makasigurado ka. Sapay ko ma. Tama ka pasaak. Inton madanon ti bar exam me, love. Namnamag mat dayta, love. Amok kami na nasaririt ka.
No pa'y kasta, aramidak amin akabaulak. Barang maigasat ko. Buyugan tayo ti kararag. Adda kaasi ti apo karang tinapasnek nga kindaw iti kaasi na. Wen, Andrew, awan sa bali akamangan no saan ani Apo Diyos. Dakkel ti kaasi na kadagiti mamatikan kwa na. Apay akas taday tarupam. Adda ka din nakaapam. Masurunak, Mami. Binaunakit din ni Flora ang mga wit iti nakatimba gatas. Inyawid mo kuman tigatas Kasapulam tigatas, saan ka di? Ang mga numakita ni Daddy Julius, kat agungat, Mami. Wen gayam. Manipod awan ni Aime, dakkal tinagbaliwan na. Saan nakas idi an nalukay kadata? Nagbalin mo ten akirmot. Kasuron ko matday dyan nga, Amy. Nagbali kita ng papanaw, nga kasla ad-adakit din, ang nagmalas ta. Kastamot nga rod ti mariknak. Iso akasuron ko launay dayjay a babae. Awan lang nga rodan ditoy. Ngam isupay lang ti poon ti saan tayo apagkikin na awatan. Bilibak mo't kadamanong kan Aime. Takay kayat dati agyan ijay quarter ti security guard. Ngam ti agyan dito'y dakkel abalay. Saan gamin ang materialistic ni Aimee? Simple a tao, kan saan a naparamag. Sa bagay, day tamot tinadlaw ko, Mama. Ngam saan nga amo ni Aime? Nga addadakkel abalay ni Manong iti asidag ti negosyo na. Sigurado nga ijay dantong agyan, inton malpas ti kalaysada. Apaman ang makapasa ni Aimee iti bar exam na. Ket addan tumanugang yung abogada, Mama. Wen iho. Adan to alaan ni Manong mga opisina nanto iti asidag ti negosyo na. Naggasatan ni Manong. Tanasingpat ti asawaan na. Kabayatan asan pa yan ang rugi ti review. Kaya't mo kariti kumuyo kanyak ijayan ti negosyo. Sige man nga rod. Sorwan nak, tapno makatulong akan ka. Alang ron, ngam narigat ti trabaho ijay. Dandani saan ka ngagtugaw? Anya tinarigrigat at trabaho. Tinigosyom? Wenno, ijerancho. Depende mat kat di iti tao. Noan niya tinalaklakakin ko na. No mapadasak ti trabaho iti negosyom, ibagak to, noan niya tinalaklaka at trabaho para kanyak. Ijay kalangan ayan ti cashier. Agkahira ka. Amangan no mapukaw ti collection, no siyak ti pagyanam iti cashier. Andakin ka no takawam ti koleksyon. Sika ti manager iti dayto a supermarket. Owner ken manager. Pinanawam daytoy. Kat imay ka iti lugar mi. Kat nagpamarang ka nga aplikante iti radyo. Saan at trabaho ti sinapol ko ijay? No di kat sika. Anya? Kasano ko maasyak ti sinapol mo? Kat di nakpay matamam mo. Sa pulam ka di, ti saan mo pa'y ngamam mo? Nagsapula kiti nasingpet. Nagaget. Kang ronan ti amin napintas. Ket sika dayta, love. Mabalin a plano ni Apo Diyos ti panagsinarak ta, love. Agasam? Nagpamarang ka amarigrigat? Tapno lang masarakam ti agbalin nga asawam? Mamatiak matitimbagam, love. No saan ko nga inaramit tayo jay? Saan ka kumaan na sarakan? Anya ka di ti impakan mo ka ni Julius. Ta isakit nakalaunay, sika a babae. Adda ka di impakan nyo kan kwa na ide? Iso apagarupon nyo? Nga da impakan ka? Anya ti inted mo kan kuana, idinapan ka ije balay. Apay adiyo dinamag kan kwa na ano, interesado kayo ang mga mau, nana.
Ti saludsod ko ti song batam. Madanagan kayo kaday. Ang mga no isukat na kada kayo, iso nga insecure kayaw. Ha, anya nga insecure asasawam. Apay kumanga insecure ak. Apay nga rod nga agdamag kala adagos no adda makitam. Ni Sir Julius ati pagdamagan yaw. Hay, di ta kayo manlangan ta dapay aramida. Oh, mabalin la ko matimang karamkam iti tao. Ay, inaramid kon iti dayta a babae. Saan ka di ani Flora dyan naggapo dito'y, mami? Awan sa bali no saan aday jay apo or ti kararuak. Nakitak asimrak, iti pagalaan ka dagiti timba, apang ikanda iti gatas ti baka. Aguray man, tapalab-ogak ti danga. Anya ti aramida. Kargaak ting kayo iti ngato ti ruangan. No iduron na ti ruangan no rumwar, matinag ti kayo. Kat matamaan lakit di ti ulo na. Masurunak at talaga iti dayja a babae. Mapan kayo ijayan ni Daddy Julius, ta ipatungpal ko ti planok. Oh, sige, makaamukan, Claudia. Alaan ko to'y tugaw a pagbatayak amang ikabil iti kayo iti ngato ti ruangan. Inton rumwar ti danga. Di na ipagarup nga adda kayo iti ngato. Makabalasak matlaan yan kan kababae. Darasag, tapno awan makakita kanyak. Adto'y titugaw kan kayo. Agbatayak iti tugaw, kat ikabil ko ti kayo. Aday ta, pumanaw ako dito tapno awan makakita kanyak. Anya nga tati naramin ni Claudia iti asidag ti ruangan. Nakita ka nagdardaras a pimanaw. Di namot inrikap analaing ti ruangan. Ay, amangan nagsublay. Magnaak man langan iti bakdor. Amangan nagsabat kami di ruangan. Amangan nagsubang kami manang. Adu itatigatas anaala kadagiti baka. Kasapulan pa ititimba ditoy. Kurang titimba? Masapul nga rod nga inak mangala ititimba. Ingka man nga rod, at dangamin na panan dagiti kakadwa. O sige, tamapanak. Kunwari, nasingpat ka nagagatak, tapno din nakisukhat ka ni Flora. Mapanak iti pagalaan ititimba. Barang ipiyar naman ang tilibreta ti bangko kanyak. Adakon iti ruangan ti pagalaan iti timba. Di damot inrikap anaimbag. Iduron ko tapno makastrakak. Anay ko. Anya dyan naggapo iti ngato. Anay ko, natamaan ti ulok. Kasla maulawak pa yan. Mami, ay tinapasamak kada kayo. Apay nga indoron nyo ti ruangan, mami. Da kayo kat nga ro, tinatamaan iti kayo. Saan ka di anag na dyan babae dito'y? Apay asyak, tinatamaan iti kayo. Mas dawak, tadamutan iti pagprosesuan. Nagnangata iti bangir. Maulawak, nagsakit. Anya itatiyaramidag, mami. Agdardara ti ulo yo. Agpaarayat ka kadagiti kakadwa iti rancho. Tulong! Arayatan da kami! Tulong! Anya tinapasamak ditoy. Itala nga nagdisnudo ka at tumulong, ngam kastapay tinapasamak mo? Agdardara ti ulo na, Daddy Julius. Kasanwa napasamak da itoy? Imposible da itoy.
At da ka din ng pang-or di taulom? Ipantayo ko maidya ospital, Daddy. O sige, ipantayo. Inakisaga na tilugan. Wan, Daddy Julius, saan nga agsardang ti panagdara ti ulo na? Naipaskil nga tan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam. Madanagan love. Amangan no sana na inayon tinagan ko iti listaan dagiti nakapasa. Ano nga rod no awan nagan mo? Ada pa mat sumarunumanan nga exam yo? Agnerbyosak matan. Madanagan matan. No nya man ti resulta ti amin, naskan nga awatam. Di na kon. Ada pa mat sumarunong nga exam? Anos lang ti kasapulan. Sa bagay, masapul nga aklunag, no anyaman ti resulta ti amin. Oh, apay nga agdardaras ka. Papanam. Mapanak iti nakapaskilan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam, mama. Si kamot yan ada magagaran, ngamdaay mi kan Andrew, iho. Jay ngamin gayem ko nga staff nga dayjay pagadalan. Intyat na kanyak nga adda kanun ijay bulletin board ti resulta, mama. Dinamag mo kumaakan kwa na, no nakapasamot laang ni Amy. Ay, nag-offline matan, mama. Adda siguro importante nga ramiden na. Sa bagay, kasta nga agpaiso ti empleyado no da boss na. Masapul nga agtulnog iti ipaaramid da kwa na. Nakapasangatan ni Amy iti bar exam. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ana pauluan. Awhan, karbengan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryetay o ita alawas ana pauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan ba? Padasit ta mama ti mapan agtrabaho ijay syudad? Wan kayat kumati mapan agtrabaho ijay. Ngam, awan mo kadwak amapan. Kayat mo ka di ta mapalta? Ibagak pa'y ka ni Apong nga adda kadwak. Tapno palubusan na. Ibagam atulungam to ida, no addan to sweldom. Talaga akas tanto ti ibagak. Marigatan ngaminin nga agtrabaho iti bangkag. Talakay dan. Dakkel atulong kadakwada, no addan to trabaho. Malagipyo ka din ni Zenny agayem ko, Apong? Apay ka dahil ni Senay. Malagip ko ata sa anak pa'y mo't nga agkabaw. Agkuyog kami kanu amapan ijay syudad. Agbiro kami iti trabaho mi ijay. Imbag no saan ka may sagmak iti syudad, apaw. Sapay napintas ka. Sikati kapintasan dito'y barangay Tayaw. Dakkelakon, Apong. Saan akon nga ubing abasit? Saan lang mag nga ubing ti may sagmak? Uray agtutubo wano nataengan. Agtalak tayo ka ni Apo Diyos, Apong. Iso apalubusan na kon. Dakkel atulong kadata no agsweldo ak. Saan tayo amarigatan? Anyati ko na ni apong mo. Umanugot ka din agpasyudad ta? Idida mo, di na kayat. Ngam inlawlawag ko kenkwana adakkel atulong kada kami no addanton trabaho. May mayat matlaeng no addan trabaho. Ngam tidwa kayo laeng agtrabaho iji bangkag. Dayta nga ruti imbagakan kwana. Imanugot. Tanakapsot nga minen nga agarado iji bangkag.
Kaano tangarod ngagpasyudad? Inton bigatan Padasan ta ti agaplay iti kailoklokat a hotel ijay. Nakitak mo't dyan post da, akasapulan da ti crew iti dayjay akabarbaro a hotel. Wen, kunana iti post nga uray saan kano a college graduate. Basta kayat nalakit di ti ag-training. Dayta ti mayat, ta saan tamat nga rod a college graduate. Itataawanan ni Papam. Masapul nga ituloy mo amin at trabaho iti kumpanya. Sika ti mangimanihar iti negosyo ta. Bakit ako naimbag ko no awan sakit ko. Un, mama. Saan ko abaybay ang tinegosyo? Nasayaat. Masapul asaan ang mabankrupt. Nabayag ang negosyo mi ni Papam dayjay. Ikagumaak, mama. Rumbang lang. Sika laang ti anak mi. Kat sika laang ti talkag. Mapanak nga rodin, mama. At dapay meeting mi, kadagati staff ti kumpanya. Kumusta ti minasan? Awan pa'y mo ti report ti open pit department. At dan report da, sir. Inkabil ko dita may sa drawer. At damat dan report ti underground department. Kat ti motor pool department nga. Igda ka rin ton madamdama, sir. I-check da kano pa'y amin na makina kan luglugan amar-aramat iti kumpanya. Masapul asaan ko apayan ni mama. Amo mati ugali ni mama. Di manding launay. Relax, sir. Lumakay ka adagos no kasta. Ay, sapay baruak pa'y matngarod. Wani nga ron, sir. Apay, awan ka di pa'y nasirpat mo, sir. Imbag ta naalatadwa dito'y hotel na nagaplayan ta. Wen nga rod. Uray para dalos kan para kupin ka dagiti tuwalya, ulas kan punda, okay lang. Isu na lang, ta under training ta pa'y. Basit pa'y ti sweldo. Ngaminton malpas ti training, ngumatun tumatlaang kano. Ano santan Ta saan tamot nga rod nakaturpos iti kolehyo. Nakitam ka din tinaglawa a restaurant di ta baba? Nakita. Kung natay may sa akadwata dito'y apakaang-angayan kano ti meeting. Wenno function hall dayjay a restaurant. Babak ng lakit di ti mapmapan iti dayjay restaurant. Lakit di Naap-apan amin at tugaw kan lamisaan. Iso at talaga ababak ng ti mapmapan ijay. Good morning, sir. Adto ti report ti motor pool department. Good morning. Ikabil mo pa hindi talamisaan ko. Tadapay meeting ko i-J-Class Hotel. Saan nyo kadi amasapol ti sekretarya iti meeting, sir? Addaak lang dito Pakisimpalangan dagiti papeles iti lamisaan ko. Diyo kadi kayat nga addamot kadwayo amapan iti class a hotel, sir? Ladingitak, nga mabit kami lang ijay. At dapay sa bali apapanak, kalpasan ti meeting ko ijay. Ala, mapana ko na. Sayang, di naktumot inkuyog. Nagmayat kat kuman ti makikuyog iti nagtaer abos. Oh, apa yan? Kasla agim imagine ka. Tumangtangad ka ma, dita bobi dati opisina. Nakaisem, kan agtantanamitim ka. Saan mo ta? Kinitak laang nagtaray nga alutiit. Ay, imbag pa nga ro di alutiit, adamang talyaw abalasa. Di mo ko na nga awan ng talyaw kan kabalasang. Ah, oray, adamang talyaw kanyak. Awanan day ta, tadamot na nasawak. Anya kumangay no addamang talyaw kan ka. Talyaw laang mo. Kumaa no ibagada nga inayon mo idang asawaan. Ha? Sumrat kan iti elevator, tamapantag dalos iti basement. O sige, mabayag mo't ngamin no bumabata babaan iti agdan. Kakaysuna saan aparit ti ag elevator. Si Mardang ti elevator iti umuna a floor. Ada umunad. Ang mga no agturong mat ijay basement apapananta.
Nagtaar alalaki ti umunan. Nakadisente kan nakakurbata pa'y sika. Tangiwat mo. Kababain no mangag na ka. Imisam ang nakakita kan ka. Sana suplado. Umisam ka mat Siyak ni Jake, anya ka di tinagan nyo, napipintas asan yata. Nox! Sanyata ka no. Manmanok ang mga ganday tabalikas. Sanyata. Saan mo ka di akayat ti sanyata? Miss lang nga Ruden, nuday tati kayat yung ayawag ko kada kayo. Naglukatan ti elevator. Ay, rumor kami, tagdalos kami pa iti CR dito'y basement, sir. Rumwarak mo na. Alangan nga agyanak dito unag ti elevator. Nagtaar ti kagindan ta iti elevator. Saan ka di? Uray nagtaar. Ta saan ta apulos ang maikarikan kwa na. Madlaw abak nang kandi adal. Itsura na laangan. Nga madlaw ang nasingpat. Imisam pa din nakita na ka. Mas daawak mat nga rod. Medyo imisamakmat. Nga mababae na kitay. Love at first sight samat daytan. Ay, ibagam ti agpayso. Tapno saan kong arapaapan nga agpaarimak to. Siga talaga. Kalukwan ti amom. Sana kalukwan. Pudno laang ti bagbagak. Amumat kanya kon. Sa anak nga ipokrita. Saan ka di anasaya at ti resulta ti meeting nyo, sir? Kasla nakaununag mo ti pampanunutin nyo. Kwa. At dala nakita ka napintas a balasan, ije nakaangayan ti meeting. May sakadimot nga owner ti korporasyon, sir. Saan? Diya ka mo. No kunayo anak meeting. Sigurado anang nga tumot ti saad na iti pagtrabahon na, sir. Saan ang meeting? At da ije hotel ang nakaangayan ti meeting. Staff ka di ti hotel, sir. Diya ka mo Basta, napintas a babae. Simple kan ama. Uray awan makeup na. At daatiwan na ang naka-makeup a babae. Uy, talaga nga ro na pintas no kasta, sir. Ngamnay, sabalin sa dayta na. Nangakuti saritaan nyo ken ni sir. Anya nga ta tinagan ti babae a dinakamat na. Dayta ti saan ko nga mo. Damagam kan ko na. Angam apaya kasla masuron ka. Saan mo? Anya nga ta ti trabaho tinasao a babae. Saan ko man na masungbatang dayta sa ludsud mo. Amangan no pati ni sir kat di na payam mo. Apay anada kamat ni sir deje a babae. Panagkunak nakayawan ni sir kin ko na. Sigud kat sana kasjeti kinaseryoso na nung may papaniti babae. Saan ang mabalin nga ibaw ing na iti sabali a babae ti atensyon na. Addaak lang arudan dito'y. Apay adinak makita. Apay amay kulkulang ka dito'y boarding house ta. Saan mat Apay kuma ama ikulkulengak ako nam. Jay samat lalaki iti elevator ti pampanunutam. Anya ka di tayo timbaga na anagan na? Saan mat Jake, kano tinagan na? Uy, kunakon kat, iso ti pampanunutam. Ang sa bagay, uray siya kat pasaray malagip ko ti panagisem na. Nagtaar si ka. Adda kano VIP meeting da, ijay nga aldaw. Iso nga imbagada, ang mapantaag dalos ija CRT basement. Aggat-gatang kakade ti chikaw basag. Adda bunga di chikaw di arubayan ti balay. Ngam jak makapuros. Amin ang klase ti protas kat gatangag amalakay. Mapan kuntong mat ilako ija syudad. No, adda ko maumay mang puros. Ipapuros mo ta agatangam. Awan mo't ngamin nililibet a para puros. Nalaing nga umuli da ijay.
Narawam ngamin nga umuli. Manipod ubing da. Iso ti para uli yu idi. Wan nga raw. Awan ngamin lisyan na trabaho. Nagagait nga ubay. Ala, ta umay kamin to ijay, amalakay. Adan to kadwak, para uli. Imbag ta na ira na nakita ka dito ruwar ti pagtrabahuam, balasang ko. Saan akon nga umunagpay nga agdamag. Anya ka di tigagara yo, nana. Kini daw ngamin ni apong mo, nga itit ko kano da ito'y chiko kan ka. Inla ko na ngamin kanyak, tibungan na. Panawin gayam ti Chico ita. Nasamit da iti at Chico iji arubayan mi, nana. Wan, balasang ko. Tasyakmat nga ro tinanggatang itibunga ti chiko ni apong mo. Sige, alaang mo, tamapanak matan. Agyaman ak unay iti panangidanon yo iti bunga ti Chico, nana. Awan anyaman na, balasang ko. Kagap-gapom lang iti opisina nga marumwar ka manen. At the appointment ko ita, mama. Agkita kami iti may sa hotel. Ang mga nuijayak ton hotel ang maturong iti rabi eh. Iyunay-unay ko kan ka. Asaan pa'y amabalin ang makisinarak ka iti babae. Makaistorbo iti biyag mo dayta. Ay na, mama. Sa anak mo nga ubing. Uray pa'y, ang mga numakatumpong ka iti babae amang bankrupt iti negosyo. Nang runa no rupat kwarta day jaya babae. Saan a babae iti kasinarak ko, mama? May sa negosyante. Nasaya at matno kasta. Ngam, masapul atong palom amin apagayatak, Jay. Iti da ito nga edad ko. Kaya't pailang ni mama at ang lang ti desisyon ko. Tilaan kayat na ti masursurot. Adaan ka mo iti husto nga edad, sir? Awan pulos ti bukod ko apangedang. Ibaga na nga ikatan na amin akarbangak iti negosyo. Amin na credit card ko. Ipapris na. Awan pulos mabati kanyak. Ay, dahil tati narigat, sir. Pag may sakamot nga anak. Apay nga strict one na kakit day. Jakman amo. Kasla ak robot. At ikayat dalaang ti matungtungpal. Miss, mabalinta ka diti agsarita? Ha? Saan pa'y analpas ti Jutek, sir? Agungot ti boss ko. Ha? Mabalin ka di mat dayta? Nabayag kami na parokyano daytoy a hotel. Kanayon ming aramatan ti function hall. Di nak mabalin na paayon ti boss mo, itikid daw ko. Kidaw mo? Anya ka di tigagaram kanyak. Di na kumasingaan, sir. Nababaak unay, tapno ikam iti oras mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsakot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, marigrigat ti adda panagbiag da Lilibet. Isu asimrak akro iti may sa hotel kan restaurant ijay syudad. Akadwa na ti gayem na ani Zenny. Iti sabali a bangir, baknang da Jake. Ngem matapobre, kan naturay launay ti inana. Idi nakita ni Jake ni Lilibet, iti hotel a pagpapayan ni Lilibet. Adda na isang sangayan, anarik na ni Jake. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napuluhan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo,
iti masakbayan mo. Nabayag kami na parokyano daytoy hotel. Kanayon mi nga aramatan ti function hall. Di nak mabalin na paayon ti boss mo itikit daw ko. Kidaw mo? Anya ka di ti gagaram kanyak. Di na kumasingaan, sir. Nababaak unay, tapno ikam iti oras mo. Kayat ka lang matama kasarita. No kayat mo, agtrabaho ka iti iman manihar ko akumpanya. Ha? Adan trabaho, sir. Anya ka di tinalpas mo, taibirokan ka iti nangat-ngato at trabaho iti kumpanyami. Kumpanyayo, sir? Saan na ka may kari iti kumpanyayo? Tawan tinalpas ko. Marigrigat kami lang amin. No awan nalpas mo, apay nga rod, nga damat trabahom dito'y hotel. Nasaya at da ditoy. Tauray awan nalpas ko. Pinag-training dak nga imo na, sir. Sige, tadapay papanak, sir. Nag-check-in mat dito'y dyan na taar nga agnagan iti Jake. Imbaga na, nga ipakadanak ka ni boss. Tagsarita kami kano. Sa anak nga imanugod. Loka, agpraktikal ka mat Lilibeth. Lisyam kit din tinasaya at kumaagasat mo. Saan mat nga rod asigurado? No seryosuan nak. Amangan nulokwan naklaang. Kasta ka ta? Ngam na da pa nagayat mo kan kwa na. Nakisarita ka laang kuma. Nabain nanak. Ididinamag na no anya tinalpas ko. Taibirukan na kano iti trabaho iti kumpanyada. Nabainan? Apay, linais na kakadi? Uno adda iti tono na ti manglais kan ka? Saan makit di? Adda lang amin amak ko. Good morning, miss. Ag-check out akon iti hotel. Ngam jak pa'y amo tinagan mo. Mabalin ka di ama amo tinagan mo? Lilibeth tinagan ko, sir. Apay ka di akayat mo, amamuan. Sino ako maapagtaktakam iti oras mo? Uray sino ka man. Napatag ka kanyak. Saan aga po iti adal? Kwarta, uno ka sasadi ti biyag. Ha? Pudno ka di day ta ibagbagang, sir? Sa anak nga gululbod, Lilibet. Pudno ti ibagbagag. Mabalin ka di nga ipakada kayo iti gayam mo. Tayin tayo biit agpasyar. Kaya't ka asawan? Kadwata ni Zenny, sir? Una, masigurado ka saan ka nga umanugot no duwa talaeng. Ibagakpay ka ni Zenny, no kayat na, sir? O sige, agpanunot kayo adwa, tagsubliakin ton malam. At dapay aramidak iji opisina. Ken kasaok pa'y tibusyo. Anya di ko na? Isurot nak iti pa nagpasyaryo ka ni Sir Jake? Isuti nang ibaga nga awisan ka. Ngamin, jak kumakayat ti agpasyar akadwak ni Sir Jake. Anya ko matidakas na, kat pasyar laeng mat. Wen, kunamkit din ata mayat kan. Adak mat asyapirot. No adda mading aramidan na kan ka, mabalin ko apang uran. Igaraw mo lata ti style mo ijay away, Zenny. Layatam iti pang-or ti mangloko kan ka. Ay, saan nga agbalin kanyak ti loko a tao? No mangloko da, pang-or ti katukad na. Iso aginuyugoy nak anagadal ta idi iti arnis. Idi adda nang isuro, ije lugar tayo. Adda pa nakita amalan. Kat sikat ti agbati dito opisina. Uy, itaman pa, sir. Ha? Sabalin sa tibayin laba ko na ada. Si Kamat, tangihiwat mo. Awan mo't ni mamam dito yung makangag ko ma. Makamukan na. Si kanti mabati dito opisina. Sige, sir. Good luck. Sapay ko mata, naragsak kayo ti dayta ako na Lilibeth. Sapay ko ma. Amang ano madidye kadwa na ti makipasyar. Kat sigurado, di namat kayat nga agpasyar.
Tamasapol na paigayam ti chaperon. Asino ni Lilibet? Kanapay nga imbagam amasapol na ti chaperon? At dabalasa nga namamo ni Sir Jake, agnaga ni ti Lilibeth. Inawis na ngagpasar na, nga masapol na kano ti chaperon. Lilibet? Asino day di a babae? Anya ti trabaho na? Awan pa imbaga ni Sir, no niya ti trabaho na. Tidakas no maamuan ni Madam. Sigurado akong trahan namanan. Maamuan na ko ma. Tapno paritan na amakisinarak iti dayjay a Lilibet. Oh, anda ka di ibagbagam? Ah? Ay, kwa? Awan? Adala na lagip ko. Nakitam ka di, ti apo ko, basang. Wan, ama. Naira na ang nakitak ijerwar ti hotel nga imbagayo a pagtrabahuan na. Imbagman ta nakitam nga raw. Maragsakan mo't, ama. Agyamyaman, kan agan-anad kayo kanwa kanayon. Saan kayo unay kanungag bambanog? Kasta ka na yun, ti bagbaga jay apok. Agpay sumot ngamin, ama. Ang mga numalabos yu ti agbanog, kat makapadakas kada kayo. Saan basang? At adang agsakitak no maikan ti bagbagay no sa anak nga gungunay. Basta saan nyo alabsan ti agtrabaho, ama. Asino ka di daytoy? Anya ti masapul mo? Adala ipadamag ko, madam. Importante unay daytoy. Masampol ang maamuan nyo. Ibaga mo no anya dayta tadyak kayat ti mataktak. Awan kita ni Sir Jake dito opisina. Inawis nga minday di al Lilibet. Asino dayta Lilibet? Ken napananda. Lilibet lang ang matinangag ko anagan na. Kanjak amo ti kinatao na, madam. Asino ka? Empleyado ka kadi iti kumpanya. Wan, madam. Kaya't ko lang nga idanon kada kayo ti mapaspasamak kini Sir Jake. Nangag ko ti panangawis ti may sa babae kan kwa na, madam. Naimbag ta imbagam, si ka nga empleyado. Sige, bye. Nalipatam samutan nga adatang tangdanak a detective ko, Jake. Saan ko nalipatan, mama? Apay ka di ti detective yo, mama. Amo ka pimanaw kay ti opisina, kat nakisinarak kay ti agnagan iti Lilibeth. Mama? Awan ti dakas nga inaramid mi kadagiti babae a kakadwak, mama. At dala nagsasaritaan mi. Saan ko adamdamagan no anya tinaramid yo? Ngamjak kaya ti papanaw mo iti opisina. Napirmaak dagiti rumbang apirmaak, mama. Nabiitak lang, met. Saan ka di nga imbagakon kan ka? Ama iparit pa iti babae iti biyag mo, tamadadaol ti negosyo. Kaya't mo't samot nga i-freeze ko amin na kwarta iti credit card mo, Jake. Sir, apay akas taon na tiliday mo. Namuan ni mama, apimmanawak iti kalman. Kanadda babae a kakadwak. Anya, agor ka man. Kakadwa ko naman, sir. Saan ka di amay sa babae lang, ti kadwam? Hindi na kayat, no may sana. Iso nga inawis na tigayim na. Siguro istamat nga ron dahi ta babae, sir. Itala ang anak karik na ak iti kastoy, iti may sa abalasang. Kunamat pasipsiputan ni madam. Kasanon nga. Dahi tangarong ti parikot ko. Kasanon, no awan pulos kwarta kan trabaho. No kastamat lang. Itapay lang, agidulin ka ni ti kwarta, iti bukod mo bank account, sir. Mama, kidawak ko ma, asweldoan na kas may sang empleyado. Anya ti kayat mo asawan? Saan ka di ako kwata ti negosyo? Tapno adamat makuna akabukbukudak, mama. Tapno mapadasak mat, no kasano ti biyag ti ordinaryong empleyado. Ay sige, tapno di mo mat ko na.
Ibagak nga ro iti accountant nga inayon na ka iti payroll dagiti empleyado. Agyaman naklaunay, mama. At damot ten makuna abukod ko a savings. Into nagsweldo dagiti empleyado, agsweldo ka maten. Ewan, mama. Uy, nasayaan man. Tapno di na kanayon nga ibaga nga i-freeze na ti credit card ko. Uray di nak ikan iti kwarta. No lakit di ada bukod ko a bank account. Adda ka di itantanamitim mo. Ha? Ay, awan, mama. Agyaman nak. Tapinat ganyo tikid daw ko. Nadamag ko ang inayon tinagan mo para iti na i-payroll, sir. Kinidaw ko kan ni mama. Tapno ada ikabil ko itibukod ko a bank account. Di na mamalin nga ibabawi. Tabukod ko matasweldo. Pudno rin ta, sir. Na mabalin pa ikidya at mangibangon ka itibukod mo ang negosyo. Talagang aramidak dayta. No makaurno nga kiti pagpuunag. Talaga amang ibangon ka. Mayat dayta, sir. Ura ibaga ni madam nga i-freeze na ti kwartayo. Awan pagdanagam. Tadakat nga rod bukod mo a kwarta kan negosyo. Mapanta ka di manan ni Jason at basang. No makita man ti apo ko kat pakumustaam. Wan, ama. Igagarak ti magna iti asidag ti trabaho na. Barang mayra na arumwar. Idanon ko ti pakumustayo. Agyaman basang. Di mo't umayag bakasyonan. Madanon to dayta, ama. Nabiit da pay mat nga mina nagtrabaho. May kawaak nga may iti kawan ti apo ka o. Talaga akasta, ama. Marwam kayon tumo laeng. Wan mat kiti Si kalangan ti paraidanaw ni ti kayat ko ngay bagakin kwa na balasang kao. Imbag ta nagkita ta di tiruwar ti trabahom, Lilibet. Mailiw ni apong mo kan ka. Kumusta ka kano? Nasayatak matlata ditoy, nana. Mabalin ka di nga ipauit ko ti ginatang ko a groceries. Tapakidanon nyo ka ni apong punso, nana? Balasang ko. Ay, kaasimot ni apong mo. Taagmaymay sa balay-yo. Kapilitan ngamin a pinanawak, gapo iti trabaho, nana. Ad-adda nga agrigat kami, no sa anak nga agtrabaho. Maawatan ka, balasang ko. Maragsakan laki din ni apong mo, no idanon ko dagiti ipawit mo. At dapay tinapay dita nga ikapena, nana. Mala, bayang balasang ko, taidanon ko kankwana. Kanayon kayo matan arumwar ka ni Sir Jake. Sinong batam ka din? Zenny, sa anak nga ta nga agbidot a makirelasyon kankwana? Sinurot mo laang mo, ipit-pitik day tapuso. Nagasat ka man, nataar kan bak ng tinatumpungam. Uray no marigrigat ni Jake. Ayat aklat na. Awan makalapad iti panagayat ko kankwana. Nax! Talaga akas ti sautin na in love. Kano ak nga tamot a makasarak itikas ka ni Sir Jake? Zenny, iti anyaman nga oras, dumtang ti kunada apana ni Cupido di tapusom. Aguray kalaang. Sapay kumatakas ka ni Sir Jake. Ngamno sana kas kankwana, uray saanan. Nalabas mat daytan. Saan mat amabalin a magudwa ni Jake? Agmay-may salaang ni Jake. Saan ka kumangagsangit? Pagbabawiyam ka di, tinapasamak ka data. Di na ka di ay ayatan. Ay, ayatan ka. Ngam kasanon no agbunga, tinaramit ta. Agbunga ko nam. Sungbatak, no anyaman ti bunga dayto nga inaramit ta. Agliday lakit din ni apong punso. Numamuan na day ti anapasamak. Imbagam nga ipaw-paw itam ni apong mo iti kwarta. Ikan ka iti ipawit mo kankwana. Kasagot ko matla kankwana. Saan mo pagrebangan nga ikan ni apong ko?
Paayam ka diti sagot nga itad ko kanya apong mo. Hangam kasanon, numaamuan na tinaramit ta. Masiguradok nga aglidahay. Anya ti aramida. Mariribo ka na. Dagiti dadakkel mo. Umanugot da ka dimat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para itradyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsakot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binili ni Madam Pasita ni Jake, asan ang makisinarak iti babae. Ngam iti agangay, sinong bata ni Lilibet ni Jake, kat nailawan dagitoy. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Saan mo apagkarabangan nga ikan ni apong ko? Paayam ka diti sagot nga itad ko kani apong mo. Ngam kasano numamuan na tinaramid ta. Masiguradok nga aglidahay. Anya ti aramida. Mariribo ka na. Kat dagiti dadakkel mo. Umanugot da ka dimat. Dayta ti parikot. Iparit ni mama ang makirelasyon akpay. Kasano ag nga rudita. Kasano no agbunga tinaramid ta. Saan kang agsangit kunak manen? Masairak, numakita kang agsangsangit. Kasano nga ruditan. Anya teramiden ta. Tapno saan pa amaamuan ni mama ti amin. Ilimod ta pa'y lahan. Anya, ngam saan kamatan nga ubing. Tapno paritan na. Kanayon kamusta na maladaw nga agawid ito'y mansyon. Ada ka dirumbang amaamuak, Jake. Anya ti kayat mo amaamuhan, mama. Nag-overtime ak ngamin, mama. Ado ti papeles amasapula kita sakbay nga agawid ak. At dapat hindi panawan. Di akon makaawid. Maturog ak langan iti hotel. Apakaangayan ti meeting ko iti asino man a kliyente. Siguradom laang apod no ti bagbagam. Pagbabawyam no agaramid ka iti jak kayat. Awan ti araramidak ama di mama. Ikagumaak mo't aparang ayon ti negosyo. Akas makita yumat. Ni mato ti kita ti kumpanya. Nasaya at no kasta. Masapul nga agtultuloy ti iduduras ti negosyo. Kat saan kumaasi katigapuanan na tapno mabankrupt. Un mama. Kwarta laang tinapatag kadakwada. Kasanon ti relasyon may kanilelebet. Ay ayatag unay ni Lelebet. Uy, sabalin samot ng timapaspasamak, sir. Anya ti kayat mo asawan? Ura ewan meeting mo, kanayon ka check-in iti hotel. Tangiwat mo. Ang mga nuada trader dito'y. Amumutan ti lislisyak. Ang adan ka mo dun iti gusto nga edad, sir. Adamot karbangam. Awan apulos ti karbangak. Ti kayat ni mama. Kat adu akwarta ti sumrak iti account na. Maladingitan ak paraken ka, sir. Kasla ka balod iti bukod yo apagtaangan. Ikagumaak away-away antibagik. Iti pagtaangan mi. Kat nililibet ti rombang akadwak iti bangunak apagtaangan.
Agko ti saritaan nyo kin ni Sir Jake. Agtultuloy ka di ti panagsinsinnarak da iti agnagan iti Lilibet. Nalabit. Adamat karbangan ni Sir nga agragsak. Sa dino nga ta ti pagsinsinnarakan da. Diya ka mo, iti hotel sa kanong agtrab-trabaho ti agnagan iti Lilibet. Hotel ti pagtrab-trabakwan ti agnagan iti Lilibet. Anya a hotel. Ti kabarbaro kano a hotel diti syudad. Mapanak tuman iti nasao a hotel. Taagdamagak iti may papan iti dayjay a Lilibet. Apa yun? Agtantanamitim kamatan, Davy. Ada impaw itmanen ti apo, ama. Nakasobre. No jak agkamali, kwarta. Nagpuskol mo't no kwarta na ita. Saan siguro a kwarta amin na ita, basa. Kunana ngamin, ngayon sagot ka no ti gayem na kan ka, ama. Asino na ita agayem na, ta sagutan nakpay iti kwarta. Dayta, ti saan ko nga mo, ama. Damagan yun to kunkwana no agbakasyon dito lugar tayo. Kaano nga tama iti nagbakasyon? Awan ka na iti nadakdakamat na. Ay, awan mo't, ama. Ag-check-in kayo kadi dito'y hotel, ma'am? Adda man damagan. Adda ka di empleyado dito yung agnagan iti Lilibet. Ha? Apay adam damagam tigayam ko. Kayat mo nga rod asawan adda agnagan iti Lilibet dito eh. Apay ka di adam damagam. Tikadwak akru dito'y hotel, ma'am. Addan samit kunkunang dito a babae. Di na pa'y sumbatan ti saludsod ko. Panawak man langan. Agdamagak iti sabali. Na, timanaw. Hey, apay nga tadam damagan na nililibet. Adaman babae itay nga agdamdamag, no adda ka no agnagan iti lilibet, kanoan niya ti trabaho na. Asino? Kan apay? Dinamag ko nga rod no apay, kit madlaw amasurun, pinanawan nakitin. Suplada, babae. Apay nga tangag damdamag, iti may papankanyak. Idisaan ko asong batan, at na adimakkel, ti dadakkel ang matana. Pinanawan nak, adumayamudom. Apay nga ta. Adda ka din nakakit kita am kankwana? Itay laang mat nakita. Iladawan mo man ti tsura na? Ado ti dadakkel a kamuro na. Dadakkel ti matana, ken ababa ti buok na. Jake, imbag ta nakaumay ka dito'y dagos mi ka ni Zenny. Apay akas laburido ka. Adda ka di parikot mo. Adda na pan ijay hotel. Nagdamag ka no, maipapan kanyak. Kanuan niya ka no ti trabaho. Anya. Masapul nga aganat ka. Amangan no tay detektive ni Mama Dayjay. Detective? Sa anak mo't ama nagdakdakas. Tapno patiktikan nak. Wano pasurot nak iti detective. Anya ka diti itsura ti imay nagdamag ako nam. Kuna ni Zenny, adadakkel ti kamuro na. Kan dadakkel ti mata na. Ababa ka no ti buok na. Babae ka di, wano lalaki. Babae. Adda ka di pagdaksan tiyo umay ti babae ang nagdamag iti may papan ka ni Lilibet. Saan ko masigurado? Nga masapul nga aganad ni Lilibet. Anya kumatian na danasan. Adda ka di managdakdakas sa rumbang alisyan na. Imbag jay sigurado. Ay, hijak maawatan ti mapaspasamak, sir. Awan mo ti madingar aramidon ni Lilibet. Atap ko lang mo't kindi. Sa anak pa sigurado. Anya day tanga atap yo, sir. Sa anak ang mabalin nga agibaga. No sa anak pa'y asigurado. Pangaasim,
Dumngag ka kumait ibagak. Anya ka diti ibagam. Seryoso ka mat. Pangasim. Tano mabalin, kat idulin mo ti itad ko kan kaakwarta. Apay ka diti kwarta, Jake. Apay nga ipaigam mo kanyak. Sa anak asigurado. Ngam no adda o may mangipangtakan ka dito eh. May mayat nga ramatam ti kwarta. Kat ing kapay basit aglaman. Anya ti basol ko. Apay nga aglamangag. Awan basol mo. Ngam amangan no remedyo da ti panagin na dayuta. Awan makalapad iti ayan-ayat ta. Saan ka di, Jake? Ngam no iso ti makagapo. Tapno dang randa ka. Agkita tanto iti masakbayan. Saan pa'y nga ita? Sapay agdadagsan hak, Jake. Masigurado ka nagbunga ti naramid ta. Agan-anad ka. Saan ka sumurot iti asino man ang mangawis kan ka? Numabalin. Bantayan ka kuma. Ngam kasanon ti kumpanya. Ad-adda maisagmak ka. Gapo kanyak. Adda kanunapan iji hotel apag trabtarbakon ni Lilibet. Nagdamdamag maipapan kan kwa na. Asino? Kan apay? Anya ti masapol na ka ni Lilibet? Ti pagsidda awak. Babae ka no. Dadakkel ti kamuro na. Kan dadakkel dagiti mata na. Ababa tibok na. Di mo ko na ni Davy. Kasta ni Davy, no iladawan, babantit sura na. Ang apay nga tangin naramid na rita. Mas daawak nga rod. Tinulagan nga ta ni mama. Iso, matlagaya matumanamitim, idagdamdamag may papaniti agnagan iti Lilibet. Kasla dasuron na ka ni Lilibet. At dalakit di koneksyon ni Davy kan ni mama. Anya ita ti aramidam. Papanamon. Kan sayang ti trabahom. Sapay masigurado nga agdadagsan hak. Anya? Agdadagsan kan? Ay, di kan tumat nga minagan-anad. Saan ko apagbabawyan ti panagayat ko ka ni Jake? Nga, kinunahan na adelikado akano dito ay. Apay nga ta. Ada nga ta makaiturad amang dangran kan ka? Kat awan mati naramid mo amadi? Panagkunak. Ti pan nakirelasyon ko kan kuana ti makagapo. Kasta nga ta. Pakabasulam ka di no agayat ka ni Jake? Saan anaing kalintagan day ta? Wan, Zenny. Awan to ti makalapad iti panagayat ko ka ni Jake. Kasta nga tamot ni Jake kan ka? Masiguradok day ta. Kasta ti mariknak kan kuana. Hello, madam. Hello? Sino na ito eh? Ti empleyado ni Sir Jake. At namanin ipadamag ko kada kayo, madam. Amo ko no sa dino ti ayan ti babae nga agnagan iti Lilibet amang gargari kini Sir Jake. Ayan day ta babae. Pagbabaw yan na ti panang sulisog na iti anak ko. Rupat kwarta day ta babae. Anya ka di ti aramidan nyo, madam? Apay damagam. Anya ko matibibiyang mo si kang empleyado. Damagam kit din no anya ti aramidag. Bye! Binabaanak manen iti telepono ti laad abaket. Di pa'y nagyaman mat. Sinalbag. Hello? Kaya't ko aduktalom amin ti may papan iti babae nga agnagan iti Lilibet. Empleyado ka no iti kabarbaro a hotel dito syudad. One, kaya't ko aduktalom ti family background na. Itamot lang. Kaya't ko amaamuan iti kasapaan na gundaway. Naawatam. Sige, i-transfer kong tulangan iti account mo ti umuna bayad. Bye.
Madamati dalos ko itay. Idinapantimay sa alalaki ang nagdamag ka ni boss. Kaslam amumot ni boss. Anya tinangag mo, adinamag na. Kasla tinagan mo, tinangag ko. Sana ka sigurado. Ngam, kasla biodata ni Lilibeth? Kasla ko na. Apay ka no ti bayo daytag. Mas dawak nga rod. Pimanawa ka dagos, ajak nagpadlaw. Madinsamot dayto yan Numaalak ti sweldok iti daytoy katapusan. Pumanaw akong ditoy. Papanamon. Ay, narigat ti agbirok iti trabaho. Aghawid ka di? Asino dagiti dua lalaki anapan iji balayo, ama? Saan ko adinamag tinaganda? Dinamag dalaeng tinagan ng itinaganak ni Lilibet. Imbagak nga ulilan, ket siyak lang nga apong natikad kadwana. Asino nga tadagi jay? Tadamagan da tinaganak ni Lilibet. Yak ba namaw? Dinamag kaw, ngam kunadabot, akayat da kanula nga maamuan. Ada ka di daduma dinamag da, ama? Nadya ang Mike, kan dinamag dagayam, no ada kabsat ni Lilibet. Imbagak ang awan. Karkar naman day ta. Anya ti masapol dagiji alalaki, tapay akayat da maamuan dagita. Hello? Anya ti resulta ti inaramid yo? Anya? Ulila, dayjay ang Lilibet, kat awan kabsat na. Ponso, tinagan ti apong na. Anya? Isumatlagay ang makayat na abaniitan ti anak ko. Awanan bain, nagposkol ti rupa na amang gargare iti anak ko. Makitam ka di ti bakat asumungan. Kasla makapungtot. Good morning, ma'am. Anya ka diti maipaaymi kada kayo? Si kansamot ti agnagan iti Lilibet. Kasta ngamin ti rupa ti ladawa may iti biodata. Apay ka di, madam. Anya ti masapol yo? Siyak ni Pasita Montes. Ti ina ti ginargarim a lalaki. Ha! Kunam siguro agbaligi ka amang baniit iti anak ko. Awanan ka iti bain. Mamirmiraot ka at talaga. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para itradyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsakot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw ni Madam Pasita, ti masansan apan nakaladaw ni Jake nga agawid. Nagrason mat ni Jake. Nadlaw mat ni Edwin, nga maawatan na di Jake. Idinangagmanan ni Debbie, tinagsaritaan da Jake kan Edwin. Indanon namanen, ken ni Madam Pasita. Impamuspusan nga ron ni Madam Pasita, tapno maamuan nati kasasaad ti pamilya ni Lilibet. Kat idinaamuan nati kasasaad ni Lilibet. Napanday to'y iti hotel, apagpapaayan ni Lilibet. Papagayam, denggan tituloy ta seryeta yu itaalawas na pauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Apay ka di, madam. Anya ti masapol yo? Siyak ni Pasita Montes. Ti ina ti ginargarim a lalaki. Ha! Kunam siguro nga agbaligi ka amang bani iti anak ko.
Awanan kay tibain. Mamirmiraot ka talaga. Madam, saan ko aginargari ni Jake? Diyak kaya tamangag ti kinaulbud mo, si ka mamirmiraot. Kaya't kung ay tabotag, pumanaw ka dito ya syudad. Nga madam, dito iti ayan ti trabaho. Awan bibiyang ko no ayan ti trabaho mo. Pumanaw ka, no di mo kayat nga na mapasamak ka, kanti apong mo nga agnagan iti ponso. Saan niyo kumamot nga iraman ni apong ko? Takaasi, madam. Si kati mga asi iti apong mo apadam ama mirmiraot. Pumanaw ka, kat saan amaan ano. Ken, saan mo nga awagan wenno i-text ni Jake? Tanakasing ti cellphone na iti cellphone dagiti detectives. Sige, madam. Pumanawag. Ngam saan niyo adangran ni apong ko? Agawit ka ka DJ lugar tayo. Wen, Zenny, di mo ka di kayat ti sumurot kanyak. Mapanak ijay kabisera. Ada siguro masarakak ijay at trabaho. Dituyak ko man. Ngam kaasi kamat. Sapay agdadagsin ka. Aramatak lang ang tiinted kanyak ni Jake a kwarta. Pangrugyak iti basit a negosyo. Isa ganaak ti masakbayan to ti anak ko. Anya a klase ti negosyo tinapanunot mo. Mapanak ijay kabisera. No anya ti makitak amayat ijay. Ison ti padasak. Uray basit lang ang apagkwartaan. Sumurotakkan ka. Bareng ada na saya at agasat iti papananta. Maliday anak unay. Kaano kami kadi ang maadaan ka ni Jake iti waya-waya. Good morning, sir. Apay anapan ka iti hotel ang nagdamdamag. Maipapan ka ni Lilibet. Ha? Ni, anya ka diti sasawon niyo, sir. Sa anak mat anap-napan iti hotel. Saan kang agpakpakita kanyak? Saan kun am awagan ni Lilibet? Gapukan ka. Agpayso timbagak, sir. Awan pa kainaigak iti kunkunayong. Ulbud, adda makapanagnak nga imawag ka ni mama. Napan ka pa iti hotel. Kuha, sir. Saan na siya? Pumanaw ka ni iti sangok. Di ka kayat ang makita. Ingkan iti trabahom. Apay kasta tiro pa mamasabat ko. Kasla ka nakaangot iti nakabangbangsit mo no nakapangan iti nagalsam. Anya na bangsit kas kada na alsam asasawam? Aglisi ka tamagnak! Naglawa ti dala na pagnaan. Sa anak mo't ama kasali. Dinak man kasasao? Anya ka di tinapasamakin ka tagpupudot ka. Dinak kasasao kunak! Yak kayat ti makangag iti anyaman asao! Nay, anyat mapaspasamakin ka itan. Mapanak man langan iti lamisan ko? Che! Anya nga tatinaknakan na tagpupudot. Mayat day ti nasarakan ta pagkasiraan ta diti kabisera. Asidag ti pagadalan ti elementarya kan high school. Wen, Zenny. Mayat ti agluto iti pang recess dagiti ubing. Adang agpayso space di ta arubayan ti balaya pagkasiraan ta. Mayat day to yan ang negosyo ta ditoy. Nang runa, numadlawan ti tiyan ko. Sumagmamanaw lang abulan kat madlawan ti tiyan mo. Wen nga rod, Zenny. Sayang. Tadi na makita ti amana. Iti daytoy nga ayan ken trabaho ta. Agkita kayo pa nga ta ken ni Jake? Diyak ka mo. Ti masakbayan to ti makaibaga. No agkita kami pa yun no sa anan. Anyat ko nam, sir. Awanan ni Lilibet iti pagtrabtrabahuan na kan iti dagusda. Wan nga rod. Amuklatan. Anapan binalagan ni mama. Sa dino nga tan ti pakakita akan kwa na. Ikararag mo nga kita kayo pa iti masakbayan, sir.
Nalidayak ita. Tawanan ti babae apuon ti ragsak ko. Maladingitan ak unay para ken ka, sir. Narigat na ita sa Adam. Kay kayat ko pa'y naipas ngayak iti marigrigat a pamilya. Basta adda wayawayak. Ay, narigat ti agbiag amarigrigat, sir. Ngam saan akas la robot. Ano anya lang ti kayat ti akin kukwa. Kat iso ti masurot. Ti cellphone ni Jake. Ala, kat saan kun nga isubli. Iti kasta, sukatanan. Kat maikat dagiti mabalin na pangkontakan iti dayjay a mamirmiraot. Ala, kat pumanaw akon. Ingkabil ko lang ti cellphone ko itay ditoy. Ngam apay ng awanan. Ni mamala ang ti adda itay ditoy. Mama, nakita yu ka di ti cellphone ko iti lamisaan. Ne, awan mo tinakitak. Gumatang ka na iti sabali. Ngam kasanun dagiti nakafunbok a contacts ko. Saan na parikot dayta? Mangibaon ka iti mensahero ang mga iti contact number dagiti kliyente. Adda ka di manan parikot, sir. Langam ti mariribo ka na. Ni mamalakid di tinangala iti cellphone ko. Amken na nga mga no adda kontak ko kanililibet. Kasi kamot, sir. Nakaroon na ita mapaspasamakin ka. Impamaysak ti agtrabaho. Tanong makaunungag. Mangibangonak iti bukod ko a negosyo. Dahil ti kasayaatan, sir. Nadabukod mo ang negosyo. Maramid mo ti kayat mo. Puno day ta ko nama. Saan ko apagamkan no ibaga ni mamang e-freeze na ti para kanyak. Uray ko kuanan ti kinabaknan na. Rumbang ko maanaragsak ka, taglaplapusanan kayo. Hanggang saan mag... Para kanyak. Saan akwartala ang ti pagragsakan ti tao. Ti waya-waya nga agayat. Ti tarigagayak. Anya ka di ti resulta ti ultrasound. Babae ka di, wala lalaki. Lalaki. Iso siguro ang napigsa. Nukas diyang agkuti. No kasta, nalaing ako mugtar. Nalabit. Mariknak ngamin ang napigsa no agkuti. Nakalagi pa ka pumasyari dyan lugar tayo. Mapanta ko ma. Nga masapul pa'y matamag nata ijay syudad. Impang tati ina ni Jake. Ano makita dak ijay syudad? Kat adada ka sa mapasama kada kami kani apong ko. Iso asaan ka pa'y ngagpakita ijay? Nang runa no makita da ka amasikog. Kagura lakit din ni bakit pasita. Uwen, Zenny. Salak ni bak ti anak ko. Saan ko nga ipalubos? Nga adda aramidan ni bakit pasita iti anak ko. Nadamag kumat, nga awan kanon da Zenny kan lilibet iti hotel, ama. Anya ti kayat mo asawa ni ti awandan. Di damat nagawid dito eh. Napanandagay. Imbaga, tinangipadamag kanyak, adida kanumot imbaga no sa dino ti papananda. Apay apimadaw ti apo ka ok. Adi na imbaga no papananda. Apay nga ta. Dayta ti saan tayo nga amaw, ama. Saan kayo amadanagan? Taibaganan to umala siguro, ti ayan na. Kasano nga yajak agdanag. Mabalin ayamat ti kasta. Masiguradok anatalgad da iti kadwana, ama. Madamag ko man, Debbie. Apay anapan ka nagdamdamag iti hotel iti may papan ka ni Lilibet. Napnapanak ayamot. Apay ko mga aramidak day tangay. Saan kan ngaglibak? Nalpasan ng imbagada no asino tinapan nagdamag iti hotel. Asino tinangibaga? Imbagan di nagdamagam ka ni Sir Jake. Kasuron na ka, ta sip-sip ka kano. Ditakan? Isumit lagayam adinak kasasaon ni Sir Jake. Daytoy ka tinaalak iti naramid ko.
Mayak mo't day ti negosyo ta. Agluto iti nagduduma apang merienda. Adumot ti umay gumahatang nga eskwela. Mayat nga agpaiso da ito'y napanunot mo. Abak na pa'y ti sweldo tayo dya hotel. Wen nababa at trabaho kuna ti dadduma. Ngam di daam mo, amayat gaya mapagkwartaan. Wen nga ron, jak ninamnama amayat gayam ti kastoy. Zenny, nakunam nga agawid ka. Kaano ti papan mo? Inton bigat. Sanak nga agbayag ijay. Tapno saan nga agdanag ni Apong. Ibagamlatan kan kuana nga imakar ta dito kabisera. Kat aglaklako ta ditoy. Saan ko nga ibagbaga ti maipapankin ni bakit pasita. Kanti pa nagsikog mo. Wen, tapno saan amasair terik na ni Apong. Si Kamart Basang. Ayan nga nililibit nga apo ka. Ay, pinanawak ijay kabisera, Apong. Imalis kami ijay. Taglaklako kami iti pang merienda kadag iti eskwela. Kasta ka day. Ay, mananaganak pa yan. Di na kayo makita ni Sonya ijay sigo na trabaho yaw. Kalaat nga minti iya akar mi, Apong. Ay, adto'y tintag ni Lilibet para kada kayo. Agyaman ako na'y basang. Ay, kailiw kaunti apo ka. Kaya't ko makita. Saan kayong agdanag, Apong? Addan tuyo umay na ditoy. Anya pa ngay no di kasta. Tinapatag katawan da ka isa na pasamak kan kuana. Imbag ka na sabat ka dito'y dalan, basang. Ada ka di iba kayo, ama. Imay itay ni Sene, agayam ni Lilibet. Isugayam nga awan da ni jay trabaho da. Ta imalis da, naglako jay kabisira. Kasta ka di, ama. Ay, isumot lagayam nga awanda. Ay, kat may mayat siguro at inasarakan da trabaho ita. Bareng balasang ka. No maminsan, ti negosyo ket tumamawon no agmalas. Agpaiso day ta, ama. Siyak tupay. No daduma kat kalalaingan na ti maganan siyak. No daduma, malugi ak. Talaga akastansa ti negosyante, basang. Saan mo ka di amadlaw? Amanipod awanan ti agnagan iti Lilibet kat kanayo ng analiday ni Sir Jake. Malipatan ng tumot lang ang dadya alilibet. Mamirmiraot lang arudan. Awan pa'y adal na. Oray awan adal na, no ammo na ti mang respeto. Oray mo di adal, no bastos kan awanan mudo mo. Asino ti di adal nga awanan modo kan bastos? Iwaras mo na kita matam, tap na makitam. No saan nga umno ti aramid na tao, iso ti awanan mudo kan bastos. Anya ka di ti addakin ni Lilibet, ta isakit mo lang unay, ha? Masyanak ka ni Sir Jake, gaputan naliday. Sana matagtagari. Kailiw na lakit ni Lilibet. Sinalbag tumot dadya alilibet. Apay nga isulaang ti makita ni Sir Jake. Kaya't mo ka rin, tayong tamot ag-happy-happy, sir? Pasensyakan. Masapak nga agawid ita. At aramida kay balay. Kasta ka rin, sir. Kaya't ko ngamin nga agragsak kamot. Inta ag-night spot. Awan isang ko kadagita. Iso pasensyakan. Madamag ko man, sir. Medyo nabayag adi kay nagkita ka ni Lilibet. Awan ka di pa'y damagyo ken kuana, sir? Dayta nga ron ti pagdidayak launay. Diyak pa'y amuno sa dino ti ayan na. Nagsakit unay ti tiyan ko, Zenny. Aganakaksahan. Kaduan ka. Intan ija ospital. Apay akastoy. Nagsakit launay. Ha? Ay, talaga siguro ang kastabyaganak. Ay, inakpay mangalay ti tricycle. Sige. Kaslasaan kon sa matan ang malasatan da ito eh. Nagsakit launay.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itiradyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsakot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas na pauwan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Adalaang mat di taunag. Apay ka di. Ayabak, tadda importante nga ibaga kada kayo adwa. Mami! Mami! Umay kayo ditoy! Apay akas la maururaman ka, balong. Urayom ni mamim. Naira na nga talaang. Uno? Anya ka di dayjay, anak. Anya tinangag ko an naira na ako nam. Mami, tinagan tigis speaker inton graduation ko. Apay, anya tinagan na? Mr. Jake Montes, mami. Nagan ko kat Jake Montes Jr. Mr. Jake Montes? Taga dito kabisera ka di? Taga syudad ka no, mami. Anya ka diti middle name na, anak? Saan mat nga imbaga ni Maestrami, mami? Basta ti imbaga na. Kat Jake Montes tigis speaker. Mami, amamuyo ka de? Ningat na Sir Jake, tidakdakamatan ni Junior? Jackman amo. Hanggang apay anak tibayo tibarukong ko, ay di imbaga na. Gapo siguro, tasan mo nga yung pagarup ti padamag ni Junior. Wan siguro. Agkita kami nga tapay iti ama, ti anak ko. Masungbatan to amin dagita, no madanon ti graduation ni Junior. Jaka mo. No anyan to ti mariknak inton agkita kami. Isupay nga ta. Jay sigod ajay nga inayat ko. Uray siyak, matikawakmat. Agsisimparat ti sumrak iti panunot ko. Mami, rabrabakan dagdag iti padak nga graduar. Apay, anya ka diti irabrabak daken ka? Binulod ko kano tinagan tigis speaker. Bay amlat ta ida, anak. Talaga ka kasta dagiti ubing nga kaskan ka. Apay nga tangagpay so, mami. Apay nga agpada tinagan mi. Iso na laeng, tadda Junior akasilpo tinagan ko. Jak amo, anak. Mataranta akpaykit din. Gapo iti day taanagan. Nga mas dawak man, mami. Apay nga agkanagan kami. Mami, ayan ka diti amak. Kunayo idi nga awanan. Natay ka din? Saan kumat nga imbaga, anatay, anak ko. Awanan iti sidong tati kayat ko asawan. Idi imbagayo nga awanan. Tinagawatak kat natayan. Iswadya akong nagdamdamag, mami. Masapul na pintas ka mat. Tapno presentable ka ang mangimarcha ka ni Junior inton malam. Malamat nga minti graduation na. Inak basit agpaparlor, mare. Ay na, magagara nakpaikit din. Rumbang laang agpapintas ka. Ni pa'y Junior ti valedictorian. Napapukisak matan ni Junior. Mayat pa'y ti ginatang ko akawis na nga graduar. Anya nga ta, no ni Jake nga agpaiso ti guest speaker.
Mangag namat. No yawag danto tinagan ti anak mi. Nang runa, numapan na alaan ti award na kas valedictorian. Kuyugam tumatan ama pa ni Jen tablado. Imposible adi na mangag kan makita. May santo nga adda ijay sango a makialamano kadagiti naganak. Amang kuyog iti anak da nga umawat iti award ti anak da. Ay na, jak may ladawan. Manyan to ti aramiden na no makita na kayo nga agi na. Zenny, i-videom to man amin a mapasama. Pudno ka din nga isurot na kiti ipapan mo ijay kabisera, sir. Apay, di mo ka di kayat. Kunak no kayat mo ang makita ti pasdak ko. Kaya't ko launay, sir. So, nagtaer kayo ita, guest speaker ko naman. Apay, no sa anak agis speaker, naladak. Ani, saan ba ta, sir? Simple kayo nga minudan duma. Itakot desente kayo. Kababain mo't ngamin. Kasangok dagiti principal, supervisor, kan daduma pa'y abisita ti pagadalan. Unmat kat diya, sir. Di adal da amin ko naman. Wow! Nagpintas ka ita, mami. Kasla kayo pa'y labalasang. Uray si kamat anak. Pogi ka. Imala ka ni dadim. Ha? Makitak pa'y nga ta ni dadik, mami. Tsaka mo, anak. Panawan kan gundaway lang ti makaibaga. Intayukit din ije pakangayan ti graduation. Nakasagana tayo matan. Ag-tricycle tayo laangan. Tani, nagpudot ti darang ti init. Maalangarod, inakmang payapay iti tricycle di taigit ti kalsada. Adumat ti aglabas. Ano sambasitan No sikat ti mapan agpayapay iti tricycle, Marizeni. Magagaran ni Junior anapan ijay ayan dagiti kaadalan na kadwa na nga graduar. Ay na, Zenny, agnerbyusak matan. Apay ko mga agnervyos ka. Kuyugam laang mat ni Junior no ag-processional dagiti graduates. Kan, jay gayam ipapanyo ijay intablado para iti panangawat na iti award na. Adda pa'y makagapo. No apay nga agnerbyusak. Anya pa'y kumati pag nervyosam. Nalipatam ka din ti maipapan iti guest speaker. Agkalma ka kadila ang mare. Inton kun, nag-high blood ka lang arod. Tsak man mo. No apay akas to iti mariknak. Ala, ing kayo ijay linyayo, tag video akmat iti asidag. Sige, agpaypayapay ti anak ko, anakalin niya. Mapanak iti asidag na. Ala, darasam, ikatam ti panagnernerbiyos mo. Sige, dita ka pa'y nga rod, mapanakon. Napanang ti gayam ken kumarik. Di nan samatan masursurutan ti aramidan na. Gapo iti kunada a guest speaker. Ang video ak man kit di. Ano ti makita ka napan sinabat ti principal ti pagadala? Ni Sir Jake. Inyok korda ti kwentas na kas guest speaker. Nagtarlat ta ti loko. I-video man. Ipanda ijay tugaw na iti ayan tin tablado. Mami, apay nga agkalinduusan kayo. Saan mo tunay anapudot? Kwa anak. Jay, sige, magnatan. Magnanti ada iti sanguta. Agturungtan iti na isang rata pagtugawan dagiti graduates kan parents. Makapadanag kayo mat ngamin, mami. Agnernerbiyos kayong samat. Nakalamlam mi istima yo. Kan, ay na, agkalinduusan kayo pa yan. Saanan, anak? Natibgar to'y mamim. Sige, ituloy tatimag na. Ala, mami, ijay ti pagtugawan nyo, ta ijayak mat. Sige, anak.
Di nakpakadanagan. Inukrad ni Sergic ti program ngayon tadakan ko na. Mabasa na siguron. Ani junior nga anak na ti mangipay iti valedictory address. Idinto taagi speech mat akas guest speaker. Anya na pasamak. Di na amo nga alalaak iti video. Kastamat ni Lilibet. Madlaw nga stress launay. Talyaw at talyaw ka ni Sir Jake. Gamsaan pa'y anadlaw ni Sir Jake. Iyawag dandag iti nakagunod iti pangmadayaw. Madamdama, ti anak ko mat ti awagan da. Mapanak to ija intablado. Kat sigurado, makita na kami ni Jake. Ta nakatakdar akaraman kadag iti mangyaw awat iti awards. Kat ita, di makagunod iti kangatuan a pamadayaw. Wendo, valedictorian, kat ni Jake Montes Jr. Tumakdarak, kat mapanak iti intablado. Mabalin ka din arakoban kayo adwa. Nagbayag sinapsapol kayo. Ngam, Jake, adda tayo iti intablado. Uray adda tayo dito intablado. Iwaragawag ko iti intero alubong. Adda kayo tinabayag sinapsapol ko a pamilyak. Anya ka diti mapaspasamak, mami. Anak, iso ni Dadim. Jack ni Namnama, nga iso ti guest speaker iti graduation mo. Daddy? Wani ko. Agsasarita tayo. Kalpasan ti graduation. Agyaman ak unay, iti daytoy agundaway nga intadyo kanyak. Ngamsak bay ti amin. Kayat ko ad dumawat iti dispensar, iti napasamak itay. Nagbalinak nga emosyonal. Gaputa babaan daytoy a graduation. Nakitak tinabayagan a sinapsapol ko a pamilyak. Siya ti ama ni Jake Montes Jr. Apay nga awan iti opisina na ni Jake. Uray ti kadwa na ijay. Awan mat. Di nakadiimbaga kada kayo, madam. Ag guest speaker kanumat iti graduation dagiti ubing ijay kabisera. Ita ka din day jay. Imbaga na, kung akno saan pa'y nga ita. Ang kabaw at talaga dahi bakit. Adun ti malipatan na. Saan na ka din nga imbaga no anya nga oras ti sasangpet na? Saan mat, madam? Jack amo no umaypay dito iwan no agdiretso nga agangwi. Anya ka di tinapasamak. Takla at kayo ang nagpukaw ijay syudad. Imay ni mamam ije hotel. Binalaagan na. Ano Jack pa'y la pumanaw ije syudad. Adadakas ang mapasamak kada kami ka ni Apong Punso. Jack mat kaya ta mairaman ni Apong ko. Takaasimat. Iso apin manaw kami. Lading hitak. No nagtuok kayo iti anak ta, iti naunday a panawan. Jack malabanan idi ni mama. Tawan pulos laban ko. Kat ita. Kabailamon asalo nga siingan ni mamam. Awan makalapad iti relasyon ta. Uray laksiden nak ni mama. Tadamten bukod ko a negosyo. Kabaalan kayo na suportaran. Isumot lagaya man nagpatpatayam ni Lilibet na nagpintas a babae. Adapay gayam anak yon. Masikog idin, idi binalaagan ni mama. Kasanon, no balaagan na kayo manan, sir? Saan akon ang mabutang? Mangalak iti bodyguard da nga gina. Ang mga nagbalo ti panunot na, no maamuan na nga dan apo ko na, sir. Daytatisan kong amo. Ibagakan kwa na anasarakak ni Lilibet. Kat awan pulos makalapad iti relasyon mi. Ang kasanon, no saan nga umanugot?
Umanugot man wenno saan. Ikalaysak ni Lilibet. Uray ibaga na nga ifris naman ang tikwarta iti bangkok. Awan bibiyang ko. Sa bagay, itilasod ti mano atawan, dakkelan ti ornong mo. At dapat yan bukod mo ang negosyo. Kumusta ti panag-guest speaker mo? At dakarkar na napasamak, mama. Nasarakak ijay ni Lilibet, kanti anak mi. Ha? Anak yu ko nam? Masiguradom nga anak mo, ti anak na. Un, mama. Masikog idi ni Lilibet, idi binalagan nyo. Ita, ti anak mi ti valedictorian, iti panagturpos da. Nasaririt nga ubing ti anak mi. Kaing ingas ko launay ti apo ko yo, mama. Kaya't ko makita ti ubing, nupod-numot laeng nga anak mo. Itamot lang, inak idasukunan nga agina. Ngam diyo kumagamden ti agaramid iti may kaniwas, mama. Interesado ak iti ubing, awan bibiyang ko iti inana. No kagurayo ti inana. Kaawatan at diyo makita ti apo ko yo, mama. Nagbalin ay nga ubing ti apo ko yo. No awan ni Lilibet, anang ipasngay kan kuana, mama. Mama, ti apo ko yo. Mabalin ka di nga agmanwak kada kayo, Lola. Kasla ni Jake idi ubing. Malagip ko kat nga ron idi ubing ka, Jake. Jake matinagan ko, Lola. Jake Montes Jr. Oh, ay na. Bagay mo launay tinagan mo at Jake Montes Jr. Kastalat na ti itsura ni Daddy, idi kaslakan ka. Apo. Ha? Imala kami nga rod kada kayo napintas, Lola. Napintas kayo ngamin. Isagana tayo nga rod ti panagkalay sa damami kan Daddy, maapok. Diyak kaya't apo maanaw kapay dito'y pagtaangak. Kablaawan kayo, anak ko. Sapay ko ma, tamadagin na yung tiragsakyo. Kandakpay iti ado nga apo. Oh, anya. Nangagmot imbaga ni mama? Ado ka no nga anak. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetay wita alawas na napuluan. Awano, makalapad. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada. Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paglay, Roger Ramirez, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.